au cœur du désert du Kalahari, là où le sable brille comme de l'or, vivait un jeune sans nommer Tabo. Contrairement aux autres chasseurs de sa tribu, Tabo ne savait ni manier l'arc ni pister les antilopes. En revanche, il possédait le don de parler au vent d'Est, celui qui apporte la fraîcheur nocturne. On le surnommait le souffleur de rêve car il savait guérir les âmes fatiguées par la dureté du désert. Chaque nuit, il récoltait la rosée rare sur les feuilles des melons sauvages et la transformait en poussière d'étoiles. Il parcourait ensuite les campements nomades à pas de loup, sans jamais réveiller les chiens de garde. En approchant des chasseurs épuisés par le soleil, il soufflait cette poussière magique sur leurs fronts brûlants. Les hommes se mettaient alors à rêver d'oasis secrètes et de chasses miraculeuses sous des cieux cléments. Une année, une terrible sécheresse frappa la région et poussa les animaux à fuir très loin vers le nord. Le désespoir s'installa dans la tribu, et les enfants n'avaient même plus la force de sourire la journée. Tabo comprit qu'il devait accomplir un grand voyage spirituel pour sauver les siens de la tristesse. Il grimpa au sommet de la plus haute dune de sable rouge et appela le grand esprit du vent. Il souffla de toutes ses forces vers les quatre coins de l'horizon pour disperser ses plus beaux espoirs. Le vent transporta ses rêves d'abondance jusqu'aux oreilles des ancêtres qui résident dans la Voie lactée. Touchés par la pureté de son souffle, les esprits firent gronder le tonnerre au milieu de la nuit claire. Une pluie miraculeuse se mit à tomber, transformant le désert aride en un tapis de fleurs multicolores. Au réveil, les nomades découvrirent avec joie que la nature avait repris vie autour de leur tente. Les animaux revenaient déjà en grand nombre. Attirés par l'odeur de la terre fraîchement mouillée, Tabo devint le guide spirituel de